Governu lansa fatuk dahuluk konstrusaun sentru inkubasaun negósiu, hodi ajuda timoroan sira iha área empreendedorizmu. Governu lansa fatuk dahuluk konstrusaun sentru inkubasaun Timor-Leste ho objetivu atu fó oportunidade ba timoroan sira atu aprende hodi iha koñesimentu kona-ba área empreendedorizmu nian hodi kontribui ba kresimentu ekonómiku iha Timor-Leste. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hateten, sentru inkubasaun negósiu ne'e importante, tanba ne'e governu Timor-Leste nia vizaun kona-ba diversifika ekonomia, liuhusi apoiu formasaun ba emprezáriu joven sira atu ajuda hasa'e kresimentu ekonómiku no hamenus dependénsia ba petróleu. Sentru inkubasaun negósiu ida-ne'e maka sentrál ba vizaun ida-ne'e, ne'ebé mak fatin ida sei fornese orientasaun no monitorizasaun hodi ajuda negósiu foun sira hamenus risku sira ne'ebé sira hasoru iha sira-nia faze inisiál no vulneravel liu. Iha fatin ida-ne'e mós sei enkoraja inovasaun no empreendedorizmu hodi transforma ideia di'ak i sira ne'ebé mak negósiu sira la'o loloos ba ho mós aban-bainrua bele susesu liután. No fatin inkubasaun ida-ne'e foun ida ne'ebé mak sei liga ita-nia emprezáriu sira ba finansa no investór sira, hametin abilidade no kapasidade jestaun nian, kria empregu, habelar merkadu, no fó apoiu espesiál liuliu ba, klaru, no emprezáriu rurál. Ida-ne'e sei ajuda negósiu sira sai legál, formál, no kompetitivu, atu nune'e sira bele kontribui tomak ba ita-nia ekonomia ho ita-nia sosiedade. Sentru ida-ne'e la'ós de'it edifísiu, ka halo de'it gedung. Maibé hanesan mós fundasaun ba progresu, fundasaun ba empregu, fundasaun ba oportunidade, no fundasaun ba Timor-Leste ne'ebé forte liután, reziliente. Aleinde ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria afirma, sentru inkubasaun hanesan fatin aprendizajen ba joven sira hodi haklean sira-nia koñesimentu no abilidade iha área empreendedorizmu nian. Sentru ida-ne'e atu fó espasu ne'ebé luan liután ba ita-nia empreendedór sira ou joven emprezáriu sira ne'ebé hakarak haklean tan sira-nia koñesimentu, hakarak, ho vontade maka'as para atu bele envolve iha vida empresariál ninian. Nune'e através husi sentru ne'e bele sai hanesan fatin entrada ida para atu haree oportunidade ba kriasaun negósiu, oportunidade ba kriasaun empregu i kontribui ba ita-nia kresimentu ekonómiku. Ida-ne'e fatin aprendizajen, fatin para atu bele haklean sira-nia koñesimentu, fatin para atu pratika sira-nia koñesimentu, abilidade iha área negósiu ninian. Orsamentu ba konstrusaun Sentru Inkubasaun Nasionál foun ne'e ho montante millaun 3 resin ho durasaun tinan ida. Ekipa kobertura, GMN.